Kupu-kupu. Kupu sepanjang pantai. Itu dia. Iya, simpan yang pesanan. Ke sana, Torong. Hah? Ke sana. Dah. Lari ke sana. Cepat. Olahraga ada. Hari sekolah aja. Kalau kesempatan bilang sekolah bisa banyak. Sekolah aja. Oh, Hari apa ini kah? Nanti besok mana tanggal sekolah? merah. Hari Rabu ini. Nanti besok sekolah. Hari Rabu yang dibawa sekolah. Iyo, yang dibawa yang sekolah. Besok hari apa? Kamis. Masih kapan main? Ini iyo. Dah. Apa banyak suara karena burung ada dua. Papa itu tadi. Papa tope itu tadi. Masuk enggak tadi. Itu Bukan. apakah itu? Buahnya kersen itu. Yang pengen. Iyo, buahnya kersen. Siapa yang ini? Oh, buahnya oto kah? Bapak yang lalu sama Pajar di sana ada Rizka sama Pajar, tapi satu sama dua orang. Rizka. Ini anak satu. Apa? Sebelah sana. Angkat sampai celana itu. Kita injak-injak. Sini.
Tadi itu. Bapak. Kalau betul papa. Yo kan papa motornya semua. Papa sampai tegur. Tegur sampai kaki. Dingin. Papa dingin nih. Papa. Kalian kayu begini dingin kaki. Hanya air. Papa. Ke atas lagi. Ini di sekolah situ. Bapak ke sekolah. Papa. Tadi pagi ayo dorong abang Adit pacar barang di sini sama sampai dirujui ujung kan buat tinggi yang kapan tuh Pak, hari apa tanggalan? Jumat. Susu. Ini Rabu. Habis sekolah penting. Ini sekolah hari Kamis. Nanti besoknya habis Kamis Jumat. Besok tan pergi. Besok sekolah. Terang.
Papa, iPod kan tadi pagi itu Pak tadi besok saban tadi pagi Purkan Royo dapat mama bilang baru cuma Padilla sendiri tak bisa suka sendiri loh. Apa ada tas ini? Siapa yang buang? Pak, kali banyak laki-laki dan perempuan di sini. Mama yang banyak anak-anak, baru papa yang baguntingin semua. Tuh, Rumput. sampai dibawa sini. Kita goyang itu. Apa itu ada nyamuk? Pada tuh. Super. Yang. Udah masuk gulung gitu. Itu apa? Masuk gulung. Yang lalu kenapa? Ini bahasa yang dibawa juga. Hari Sabtu senam sama-sama. Siapa yang buat ini ayam-ayam? Di bengkel las. Hah? Di bengkel las. Sate dengar? Bengkel. Bengkel kelas. Bengkel las. Bengkel las. Di bengkel las dapat rumah di mana? Mau betul kok bapak lagi tuh. Ada? Langsung ke mana lagi nih? Ke atas lagi. Mana? Atas? Udah. Atas sana. Udah. Udah, Papa. Enggak, mas tangan tergepil.
Lari ke atas nih. Kesana lagi celana. Bagaimana nanti makan itu celana selonggar. Pak pinggir, pak pinggir. Bukan di pinggir situ, berjalan di pinggir kiri, bukan di kanan. Di pinggir. Ada motor sabanter dari atas. Ada burung. Bapak, sana ada kapal 2. Mana? Ya, Bapak pernah itu sampah dibakar. Ya. Pak yang lalu saat kabaran tak Ainua di tidak enggak Padiam. bermain enggak dia di jalan. Padiam. Orang mentangkap itu burung tadi mana? Hah? Padiam. Buat apa ditangkap? Tadi itu burung yang coklat. Dulu tuh ke atas lagi. Itu. Pakai sendal bapak mana ya? Oh sudahlah. Sini di dalam. Dah. Ke atas. Tadi saya cari di sini tak ada. Itu. Dapat suara di sini. Hah? Yang ada. Mana? Bapak itu ada dekat pintu. Kan di muka situ ya.
Seret papat, seret seret. Kenapa orang kawat taruh ini di sini? Sakit, ay. Tapi ini lebih besar. Loncat aja dah. Wih, tak. Pici aja Mi. Baru. Balik saja ke sana terang. Oh, terus kamari Pici. Kotor kaki sebentar. Biar saja kotor. Sampai celana semua kotor sebentar. Apa so bilang Pici? Nah, bilang biar saja. Awas baru buka kaki. Masa dia gosok-gosok begitu, nanti sebentar di aspal. Apa? Itu burung. Hah? Burung. Bapak tanah pelangi. Rainbow. Pelangi yang indah sekali. Bapak ada ungu. Saya lihat ke atas lagi. Baru pinggir saja. Apa? Semut. Hah? Semut di ulat itu bukan? Mana? Kakinya Papa. Mas mata. Jalan tidak. Siapa itu? Ada pohonnya, Ajam punya tempat baduduk itu di rumahnya. Jam suka baduduk akan dia punya pohon. Itu dia tuan rumahnya. Udah ke rumah di atas sana. Siapa tadi yang pakai zebra di belakang? Punya istri atau dia punya anak? Oke, iya. Yuk, Papa. Apa peking tali atas sana? Orang pe kebun. Apa di dalam sana? Mana? Terus suara pakai koktek. Angsa. Angsa. Bapak dan di dalam. Benar mau dibawa sana di rumahnya doang. Sampai rumah di situ.
Sembarangan apa pungut-pungut di jalan. Pak, Hmm? buka itu. Dipoto sama siapa itu? Cuci kaki. Dikasih mati air.